pysgod yn mynd i fod yn y môr erbyn 2050. Tydy hyn ddim yn deg ar y pysgod a creaduriaid y môr. Bydd rhaid i ni wneud newidiadau mawr i achub y byd. Mae hyn yn onadwy. Dwi'n poeni am anifeiliaid. Tydy pysgod a creaduriaid y môr ddim yn hoffi nofio yn ganol plastig. Ond mae blastig gallu bod yn rhad, cryf a ysgaw. Mae ddefnyddiol. Ond! Tydy plastig ddim yn pydru. Sbiwch mae'n dal yma. Dyna ni wrth ein bod yn yfad llefri. Rydym ni yn defnyddio llawer o boteli llefrith yn ein dosbarth. Bechod mae poteli llefrith yn plastig. Mae hyn yn creu sigredd mawr. Mae hyn yn digalon. Mae hyn yn problem. Rhaid i ni stopio hyn. Ond beth yw ataf? Antisha, beth ydych chi'n defnyddio pan ydych chi'n yr ysgol? Potel wydr. Miss Williams, beth ydych chi'n defnyddio? Cartonau cardfwrdd. Wel, cyngor Gwynedd. Please, gawn ni boteli gwydr. Neu cartonau cardfwrdd. Neu beth am cwpan fach i pawb. Please!